He īnoi, he waiata whakamoemiti tēnei ki a Ihoa, ora o ngā mano kia tau iho ngā manaakitanga ki runga ki tēnei piringa tāngata. Koia te kupu e mea ana mehemea tokorua, tokotoru tāngata e hui tahi ana ki te whakamoemiti kei konā tonu ko ia. Nō reira, koia tēnei, te haere ake nei ko tā tātou kapa, ana. Kia haruru mai te whare, ko te kapa haka o Ngāti Te Rangiunuora! Waiho ngā hareruia ki a Ihowa ngā mano, tūāuriuri whāioio, kī tonu te rangi me te whenua i te nui o tōna korōriatanga. Ko te Matua, te Tama, te Wairua Tapu, me ngā anahera mano, ko te māngai anō hei tautoko mai, āianei, āke nei, ā. He kura tangihia, he maimai aroha ki ngā mate tāruru nui e. Tautaunga mate kua hāua e te kupenga tara mai nuku, ka te pō ki a koutou. Ka maranga te ahi pai ata ki runga ki a koe kei taku ariki nui ariki roa, hei a te ariki rāngai. atu rā koe ki te paki a Matariki tau tika, tau whai, Pai mārire! Nei rā te rangi unu ara e tū nei, e karanga nei e, karanga te rā, karanga mai rā. Ki mai take mai o mai te waiora ki ahau, Kia whakatau iho te tauira tapu a Pūaoriki. Tū ake ana rā uri kai te mauri o āku tūpuna, O te takoto rā manawa kotokoto. Ko te rapepo o tatau uara kei au, Ko te tāhuhu nui a te whare o Kawatapuāriki, Ko te ananaua o Pomoana. Ko te kupu tēnei o te kaumātua a Kawatapuāriki ki tōna tama a Pikiao, Pikiaoraki, Māu ai taku kauae a Tōki o te rā. Māku mā Pikiaoraki, māu kai taku ariki nui. Ka tahuri ake rā ki a koe kai taku whaea, a Titepora, māu tēnei e whakakanohi ai i tō mokopuna, a Te Arikinui a Kuini ngā waihona i te pō. Ka rere kia tau ngā manaakitanga ki runga ki a ia, otirā te whare kāhui ariki nui tonu. Rira e, rira hou! Wai mārire! Kei te oho haere, manu ō te koho mutunga! Kia tau ngā manaakitanga o Ihoa o ngā mano i runga i te matua tama, wairua tapu me ngā naera pono, ko te marangai kei tautoko mai, āianei ā ake nei, āe. Kei aku koeke, tēnei te whakaoke atu ai ngā mihi ki a koutou. Anei ko tēnei o ō kaiwhiore e haere ki tērā kaupapa, ki tērā kaupapa, ki tērā poukai, ki tērā poukai, kei ō taha. Nā reira tēnei te whakaoki atu ai ngā mihi ki a koutou. Tēnā koutou. Kei whakatepe ake te wāhanga ki au, kauri aku mihi ki ngā mate tūātini o te wā. Koutou ka whetirakitia, me kotari au ka rere te tautara. Ko te waiata e whai ake nei, hei tangi i a koutou, haere, haere, haere atu rā. Tama puta nā i te rangi o te kore. Nā reira kia tīkina atu rā ngā kōrero a rātou mā, āpiti tātai anō, koutou kei ngā pā whakawairua o te pō, haere! Āpiti tātai anō, tātou te hunga o rātou nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rawa atu rā tātou katoa, e tau ana! Ko te piki wahine, piki tautau e. Kīngi Tūheitia ki te rangi, ko Te Arikinui, Kuini ngā wai hono i te pō ki te whenua, Pire, pire hou, Pai mārire! Kia rite! Whāngai piri, whāngai piri, au! Whāngai rata, whāngai rata! Tērā hoki rā te tahua nui, te tahua roa, te riaria atu ki te whai ao, ki te ao mārama! Poutama! Poutama! Nene Kawe, te taura here i a tāua ki te Kīngitanga. Kia uhia ngā tōmairangi atawhai ki runga ki a koe, otirā ia ki tō momo, kia nēni nānā, kia koro te ariki. Arā, koro te ariki i whakawātea mai a Pounamu nui hei wāhi noho mō tēnei hunga, nā pō me te ata nei. Koutou rā, ngā koeko, ngā taumata ikeike o tēnei mea, te ahureitanga. Tēnei ka mihi ake. Anei rā ngā uri o Ngāti Te Rangiunuora e whai nei i ngā tohutohu o tō tātou nei Kuini. E hoki Māori atu ana ki te kāinga. Kia ora tātou.